қәҿиара дук ыҟоуп ҳәа уеизгьы-уеизгьы ус ҿыӷәӷәала исызҳәаӡом арҵаҩратә, аҵарааӡаратә процесс аганахьала. Ари ҳҵараиурҭаҿы абжьааԥнытәи аритм уажәи еидкылашьа амаӡам. Ари ачымазара, ҳәарада, иаҳԥырхагахеит. Уи иаанагаӡом акагь ҟамҵаӡакәа ҳҿи ҳнапи еиқәԥсаны ҳтәан ҳәа. Доусы аамҭа аҭагылазаашьа иҟоу инақәыршәаны, иҳалшоз ала зхы аус адызуло арҵаҩцәа, аҟазацәа ртәы хазуп, уи рус иаҿуп, егьырҭгьы ахәыҷқәагьы уарла-шәарла. Аԥхьаҟа ҳгәыӷуеит абри зегьы ҳзыгхаз аус, иаҳцәыбжьахаз аихьымӡарақәа зегьы убырҭ ҳрыхьӡаны ишьақәҳаргылап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҳгәы иҭоу рацәоуп, ԥшӡала Анцәа ҳахьигӡаат, аус рыдауларц ҳҭахуп ган рацәала. Иарбанзаалакгьы адәы аҩныҵҟа, ауада аҩныҵҟа аума, адәахьы идәылаҳгома апленер ахь, урҭ зегьы-зегьы рхылаԥшыша иргәцаразкуа арҵаҩцәа бзиахәқәа ара иҳамоуп, ишыжәдыруа еиԥш, иазыхиоуп, хьаас ирымоуп ари ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа, ҳастудентцәеи дареи ҳареи ишахәҭоу аус ахьаҳзеицымуа, ҳахьеицәҟьалаз. Уи иазхәыцуеит, иазыҟаҵоуп убри зегьы ахарҭәаара. Ирзеиӷьасшьоит аманшәалара ақәҿиарақәа, аригьы аамҭалатәи усуп, аригьы цап, Анцәа иҳәозар, аԥхьаҟа шьарда абзиарақәа ҳажәлар ирзыԥшуп. Профессионалтә сахьаҭыхыҩцәа зегьы аусура иаҿуп. Аӡәгьы дтәаӡам, ихәыцуеит, рыгәгьы иҭахәыцуеит, апрактикатә усурақәагьы мҩаԥыргоит рҟазарҭақәа рҿы. Асахьаҭыхҩы иман алшара иҟазарҭа иҽыҩнакны, ихы аус адиулартә еиԥш аҭагылазаашьа иман иаҳа. Уи, хымԥада, алҵшәақәа аанашьҭуеит, иара ҳцәыргақәҵатә зал аҟынгьы иреиӷьу ашықәс аҟны арҿиамҭа лкаазура аҟны убраагьы иааԥшит алҵшәа бзиақәа, зхаҭабзиара ҳараку арҿиамҭақәа аабеит аргама. Иара ицәырзымгазгьы аӡәык-ҩыџьак ыҟамкәан иаҟаӡам, хымԥада, сара уи, урҭгьы алҵшәа шрымоу, рырҿиаратә процесс алҵшәа бзиақәа шаныԥшыз агәра умгар залшаӡом. Асахьаҭыхҩы изыҳәан, ихәыцуа уаҩ изыҳәан, дарбанызаалакгьы арҿиаҩы, ҳәарада, ари аамҭа иалиршоз рацәахон. Зегьы убыс ака-ака-ака абас рхы-рыԥсы адҵаны рхы аус адулара иаҿуп. Уи ҳаԥсуа культура, ҟазаратә культураҟны, хымԥада, ҳашьҭызхуа, ҳӡырызго ауаа ҳажәлар ҳрылазыргыло акы акәны сахәаԥшуеит. Аҟазагьы, нас, ихазы мацара акәӡам, лшарак имазар, лҵшәак имазар, ахәаԥшцәа рзоуп, ажәлар рзоуп изыҟаиҵо, зегь рыла аманшәалара рзеиӷьасшьоит ҳҟазара ауаагьы, ҳажәларгьы. Абри хәыҷык ҳаиҵазырӷәӷәаз алыԥсаа маҷымкәангьы ҟалеит, абри абра шьақәханы аԥхьаҟа абзиара рԥеиԥшны аҽеиҵыхырҭа Анцәа ҳазшаз ираҭәеишьааит ҳауаажәлар.